Wow, wow. Yöt lähdet järjestä kylmemmäksi. Ja te jatkaa lähdet. Ja te jatkaa. Jatkaa. Aika meidän esimerkiksi kortasi köykkä. Kasvussa. Mitäs meidät sen? Ytimme niin, että kõige kallim, aga sama... kõige kallim, aga samas ka kõige paremate tingimustega. Mm-hmm. Kuigi mulle meeldis eilne see piktiku laud meie telgi kõrval kohe. Mm-hmm. See on mugav. Nii, mis meie esimene punkt on? Oleme jõudnud omadega Wallpooli ja kõik on meile soovitanud sellist kohta nagu Treetop Walk. Nii et lähme vaatame üle selle ja... ja vaatame, kui kallis kõigepealt on. Ja Life is a View pere teeb... väga tore oli. Ilus treetop walk. Läksime. Kus me jõudsime? Oi, meil on laps ka kaasas vä? Siin pole juba tükka aega näha olnud. Me jõudsime sellisesse kohta nagu Wind Farm. Aga ma ei ole päris kindel, kas äkki austraalaste jaoks on see midagi palju olulisemat kui eurooplaste jaoks, sest tuulegeneraatorid peaks nagu igal pool olema. Ma ei tea. Vaatame, kas on seda väärt. Vaatame, kas on ilus seda väärt. Tundub küll. Oli oodatust palju parem tegelikult. Kui ma panen selle? Kuidas sinule meeldis? Väga hästi. Eeroga, me googeldasime seda kohta, selle koha nimi on siis The Gap, mis asub Albanis.
ja kohe kui sa googeldad seda, siis ta annab sulle esimese vaste, et surmad, mis siin on juhtunud. 2018 aasta 22. mail kukkus siit siis üks poiss, 20-aastane India, alla. Et kui see siin on vaateplatform, siis nemad hüppasid sõpradega seal. No, see on nendest kämpadest vist kõige tühjem, aga õnneks siin kedagi paistab. Juba kartsid lõpp. Okei. Need autod võivad ka puhas piibuti selle. Ütles, et nii pisi ei ole tavaliselt olnud, et 14 kohta on täis. Aga need inimesed olid jõudnud kohe, et ärge, meie läheda ei tohi tulla. Kes? Need ka. Kõik need või? Need väiks aga. Wow. Aga tussid on või? Siseruumis või? Need siin. See siin või? Täitsa sooda. Need on mõõd ratas. Et siin on metsud üle lähedal. Tuleb seal päike loojang ja seal tõusab päike. Just väga, jah.